Nyob zoo los tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no ces kuv tus niam tsev wb tuaj rau Laj Khaib os. Niam tsev cov me nyuam peb tuaj rau Laj Khaib lawm. Poj niam tseem pais muag taub ntoo puag nram Laj Khaib. Hnub no lub ntuj cas cuab ntxhoo ntxhoo ho. Cas los nag thiab. Kev ntsuab nyob ntawm no xwb na. Ho txoj kev av no ces yog txoj pais rau pem Khaib Tas Luaj na. Wb qhov nyuam av me me ais ces ntawm lub vaj uas xov qhov no xwb na. Ces qhov niag kev ncaim me me ais ntawm ob lub tsheb qaum tsheb ntawm no. Los no ces los rau ntawm kuv niag kwv kho tsheb ntawm no xwb. Hnub no cas los los nag thiab, kho tsheb tas li xwb. Lawv muaj chaw khwv nyiaj mas lawv laib nyiaj kawg na. Yus ces ua neeg xiam tiam lawm, dab tsi los tsis txawj ua, ua teb xwb. Wb ces wb ua lub me nyuam tsev me me ais rau qhov no, rau me nyuam yaus kawm ntawv. Pem no ces pem Khaib Tas Luaj xwb yom. Ze Tas Luaj tas zog na. Puag thaum ub yus tseem nyuam qhuav pom cov tas luaj no thiab mas yus ntshai kawg li. Tab sis niam no ces tsis ntshai lawm, yus laus lawm ces tsis ntshai lawm, yog neeg ib yam xwb ces tsis ntshai lawm. Yog yus tsis muaj txoj kev yuav ua txhaum lawv ces yeej tsis ntshai li. Yog ib qho tias tsam yus ho ua muaj tej qho yam dab tsi ua txhaum cai mas thiaj ntshai xwb. Sab no sab tuaj rau sab Xa Vam tuaj na. Ntawm no ces yog sab ntug zos yuav nkag kiag rau Laj Khaib na. Tom no ces kev nkhaus lawm, kev nkhaus lawm. Tag kis no ces kuv tus niam tsev thiab kuv cov tub lawv pais yuav ib lub xov tooj na. Txais niag kwv nyiaj pais yuav ib lub xov tooj rau kuv niag tub. Taij tau ntev dhau los lawm ces yog tau yuav rau thiab. Lawv tej me tub me nyuam twb cov me tshaj ntawd, cov me tshaj ntawd los ho twb laib lawm thiab. Yus tus ces twb ho loj loj twb tiav hluas lawm thiab ho tsis muaj xov tooj nrog luag tej siv no ces nws kuj tias nws txaj txaj muag rau tej phooj ywg thiab na. Ces wb tsis paub khwv nyiaj ces twb tsis muaj nyiaj li thiab. Tsis paub yuav khwv nyiaj li cas ces tsis muaj nyiaj li thiab ces kuv yawg tub ho pais hais rau cov phooj ywg yom. Pais hais rau cov phooj ywg hais tias yog cov phooj ywg muaj lauj no ces kom sawv daws sib pab tso, tag nrho cov phooj ywg lawv sib pab tso yuav ib lub rau kuv tus tub. Lawm hnub kuv tus tub pais ua zog tau nyiaj lauj no ces kuv tus tub mam ntxiv rau lawv kom lawv ob peb leeg ces lawv ho sib koom thiab, ib leeg ho tuaj li ib xeem ob xeem ntawd tso kom laib li peb plaub lab ntawd tso pais yuav ib lub rau nws tso. Lwm hnub yog muaj leej twg ho ntiav zog lauj es nws ho pais ua laib zog no ces ua laib zog ua laib nyiaj no ces mam li ntxiv rau lawv. Ces muab xav xav los lawm, tej me nyuam yeej ntshaw lawm tiag tiag thiab. Tej me nyuam yeej ntshaw ntshaw thiab ces li cas tsis muaj nyiaj los yuav tau qiv yuav tau txais na. Yuav tau qiv yuav tau txais tuaj mus yuav ib lub kiag rau. Ces tuaj txais yog kwv kho tsheb ntawm no nyiaj coj mus yuav ib lub kiag rau. Txom nyem tshaj plaws li. Pom li kuv thiaj tseem hais rau poj niam txom nyem dhau tsis paub khwv nyiaj ces tsis tsim nyog ua lawv txiv li na. Ces cov me nyuam thiab tus niam tsev lawv pais yuav xov tooj lawm ib pliag los txog seb ho laib xov tooj zoo li cas. Nag hmo hais tias mam li tuaj qiv nyiaj yuav rau xwb mas ntshe hmo no mas ntshe twb laj pw kaj ntug na. Kaj ntug kiag xwb ces twb khiav tuaj. Kaj ntug kiag ces twb hais tias kom pais yuav xov tooj rau. Tsuas yog laib lub xov tooj coj los siv xwb ces nyiaj kawm ntawv tseem tsis muaj los mam li uv yom, mam li uv mam li yoo. Hais npaum ntawd lawm ces kawg tau yuav thiab. Yus los thaum yus ntshaw ntshaw los tej niam tej txiv twb tsis paub hais tias yus ntshaw li lawv tsis yuav rau yus ni yom. Ces nim no ces tej me nyuam ntshaw qhov twg los ntshe zoo ib yam li thaum yus ntshaw thiab. Ces tej me nyuam ntshaw los ntshe yuav tau yuav rau thiab. Los nag tib tauj tib tauj tib tauj yog peb yuav ua cas pais tsev thiab lauj. Hnub niag vas a thiv hnub tab laj lawm. Tuaj tab laj na los nag, tab tom los nag kom peb cov zaub nyuj uas peb nyuam qhuav cog ntawd av noog kom ciaj thiab kom txhob laib mus ywg tus niam tsev tej neeg kua txob thiab. Tab sis ntshe los los nag ntshe fab thiab na. Pab niag pais yuav xov tooj mus ntev luaj li. Los lauj, zoo siab hlo xwb os. Los lawm, yuav pais laib xov tooj na. Laib los? Yog ntawd puas zoo siab na? Tub ntxawg. Tuaj txais kiag nyiaj yuav kiag rau. Cas xyov lub kom kim me ntsis lawm, thiaj tsim nyog yuav lawm. Yuav lub kom kim thiaj zoo siv thiaj kav ntev zog. 3 lab tawm. Tub ntxawg nyob kuv thaij neb thaij duab koj niam koj zaum thiab soj. Nrog tub ntxawg zaum ua ke soj. Thaij neb thaij duab saib. Me ntxawg koj sawv, koj sawv koj me zaum xwb. Twb tsis pom tus tub ntxawg lauj. Cas zoo nkaus li, cas zoo nkaus li thaij khib xwb. Twb tsis pom tus tub ntxawg. Tub ntxawg nyob twj ywm mas. Nyob twj ywm kuv thaij duab. Ntsia zoo mas, nyob txhob muab kaus ntis koj. Txhob muab kaus ntis koj phob tej thaij duab. Nqa, Noob Xais, nqa nej cov xov tooj ne, nyob twg? Muag nyuj tsis tau ces tuaj txais kiag nyiaj yuav kiag rau. Hnub muag nyuj mam them. Laib puas zoo siab na yog? Tib no laib kiag xov tooj na, hmo no mas hais tias nag hmo yuav tuaj yuav xwb mas hmo no ntshe twb pw tsis tsaug zog, maj tsis maj li os. Laib lub xov tooj puas tsawg lab na? Cas lub 2 lab 5 caum kuv lub niag qub qub puag thaum ub kuv yuav xwb, yuav 4 xeem 8 xeem xwb os. Ces nej tsis yuav cov kom ib nyuag kim yog thiaj zoo siv. Nws hauj lwm qeeb qeeb na. Hauj lwm qeeb qeeb na. Soj sim muab tev soj zoo cas ho. Nqa daim npis no saib soj. Tub ntxawg, tub ntxawg koj ne koj yuav dab tsi xwb, koj me yuav dab tsi rau koj xwb? Lawv ho pab kas li cas na? Lawv tsis ho pab kas na? Lawv tsis ho pab kas yuav dab tsi? Lub xov tooj ho pab kas nyob twg lawm? Twb tsis muaj ho pab kas ne. Yuav xov tooj ib los es tsis ho pab kas es yuav dab tsi? Es cov hav pab kas, cov los hav pab kas ntawd lawv nws twb tsis nyiam. Kheej kho los txog, kheej kho los nyiam. Es twb tsis muaj kheej kho es. Tawm tshiab kheej kho los tsis tau. Yuav cov qub xwb, poob ploj. Twb tsis ua lub niag nab, nraub qaum no ces muab txawb ntawm tej rooj tej ces haj tsis ke tas mas. Yuav li no yog kuv pais yog kuv tsis kam yuav lub no. Laus no ces tau xov tooj no ntag. Tau kiag lub no ntag. Lam yuav, nrog pheej ncig. Thaij duab na. Thaij nam na. Dab tsi lub ko? Lub tsho thaij. Ua haum vaj. Lub ko lub tsi ha? Lub ko na, lub pem ko na. Haus kawg. Tab tom. Npaub. Tau xov tooj mloog los me ntsis os. Nyiaj mas sau zog tag nrho rau nej na. Lawv xov tooj mas tsum siv kom muaj nqis me ntsis, nrhiav ntaub nrhiav ntawv xov tooj saib na. Paub hais mas lawv xov tooj lij xov tooj ua si nkaus na. Aib los txhob muab tsau koj, tso twb lub koj, tsau koj ces kos tas sab nraud lawm. Lub koj mas thiaj kam lawm. Cov xov tooj no tsis muaj plhaub li, nram yeej tsis muaj plhaub li no, plhaub tsis tau tawm li no, muaj tib lub nrog xov tooj los no. Lub maj tsis khov, xov tooj dab tsi lub maj tsis khov. Xav maj tsis hav pab kas li na. Tsis muaj nyiaj ces lam yuav niag tsis hav pab kas xwb. Yog kuv mas lub twg los hav pab kas kuv yuav lub ntawd. Ces lam cia piam lawm. Ua su no yuav pais tsev, los noj hauv cas pais tsev. Koj cav cuab nquag, kuv twb tias kom txhob nquag. Twb tias kom txhob cuab nquag nrog peb cog zaub nyuj ntshe twb tag no mos. Koj cov niag kab tsiaj koj cog ces qhuav qhawv, peb cov ntsis zaub nyuj cov ntsis tshwm sab saud ces qhuav tas, nkig tas. Yog no ces tsis tau paub ntshaw dab tsi li yog no. Cov me me ces paub ntshaw dab tsi li, paub ntshaw kov xov tooj, kam xov tooj kov. Lub dab tsi koj? Xov tooj hauv koj. Lwm hnub loj tso mam yuav rau yus, yus me me yus tsis paub siv. Soj, tuav twm koj. Ntsia tom no. Koj tias lub xov tooj na. Aib lub los? Koj puas ntshaw na? Koj puas ntshaw os? Koj ntshaw thiab na? Lwm hnub tso. Lwm hnub mam li yuav. Loj loj tso. Koj yuav lub me tsawv, tsis yuav lub loj los? Ua li mas lwm hnub loj tso mam li yuav lub me tsawv. Lub me, koj yuav lub me koj. Ua li mas lwm hnub loj tso. Lam yuav lub plaub koj xwb. Koj twb yuav tsho nws yuav pas lab. Nyab laj khaub ncaws, ntshaw khaub ncaws dhau ces yuav ib ce niag khaub ncaws nyab laj. Yog tuaj pw no, yam le ces lam puab rau kuv yawg noj daj, lam puab kuv yawg noj daj kom txhob los av. Ntawm peb ntawm no yog ntawm Laj Khaib na, Laj Khaib xeev Khuam Phun Sa Van, ze rau sab Phun Sa Van no. Los nag os, nej teb nej chaw, nej zej nej zos puas los nag thiab os? Ntawm no ces kev mus Looj Ceeb na, nyob kiag ntawm kev mus Looj Ceeb, ntawm lub tsheb tawm plaws nrad los na. Txoj ntawd ces pais rau sab Looj Ceeb Xa Thoo, pais rau sab nim no Taj Laj Kub Hnyiab, Taj Laj Txiv Tsawb ntawd na, pais sab Looj Ceeb na. Peb nyob kiag ntawm kev mus rau sab Looj Ceeb os, nyob rau lub moos Pham Xais, xeev Xiam Khuam na. Tab sis thaj tsam no lawv muab hu ua Laj Khaib, Laj Khaib, Laj Khaib. Los nag na, nej teb nej chaw puas los nag, peb teb peb chaw cas los nag tshaj plaws os. Tab sis nws ntxhoo ntxhoo tsis tau los nag yom, tab sis los me me los me me, tab sis hnub no ces los nag loj kiag na. Peb tuaj tab laj xyov peb pais tsis laib tsev, pais tsev ntshe laib thiab si ntub tag. Los nag no ces tsheb tsawg tsawg thiab tsis muaj tsheb khiav li os. Tsheb khiav tsawg tsawg, peb lub xeev no, peb lub xeev moos Pham Xais no, tsheb tseem tsawg tsawg na. Thiab nyob rau Nplog teb no yeej tsheb yeej tsawg tsawg thiab ces tsheb tseem tsawg tsawg. Peb nyob nyob khiav ib lub, nyob nyob khiav ib lub xwb ces neeg kwv lawv kho tsheb los lawv kuj tsis laib tsheb kho thiab yom. Tsheb kuj tsawg tsawg ces tsheb kuj tsis tshua muaj tsheb tuaj kho thiab. Peb nyob ze ntawm hoob kas tas luaj ntawm no ces ua li cov tas luaj no peb ua noj ua haus peb yeej caw tuaj tas li na. Peb caw los nram no tas li ces yeej sib sib paub thiab. Ua li lawv hais, yog yus coj zoo lawm ces yus thiab lawv yog kwv yog tij xwb. Thiab nyob qhov no mas tsis muaj neeg tub sab na lawv hais. Nej nyob no mas zoo kawg kiag, tsis muaj neeg tub sab, peb nyob pem no thiab ces neeg yeej tsis tshua kam tuaj tub sab na lawv hais. Tab sis ua li hais ntawd yuav yog yus coj zoo thiab. Yog coj tsis zoo ces nyob ze lawv mas lawv ntes yus sib yooj yim tshaj plaws. Nyob zoo yom, muaj ib tug tij laug, koj kuj hais tias xav laib wb tus Facebook yom, tus Facebook thiab tus xov tooj no na. Tab sis zoo siab, zoo siab koj xav laib thiab no los kuv twb muab tso tso na yom, kuv twb muab tso tso rau tom uas kuv tshooj YouTube thiab. Tab sis mas tej zaum ib co kuj nyuam qhuav los caum, ib co kuj yog los caum ntev ntev thiab. Ces tseem koj tias koj xav tau no los kuv mam li muab tso rau hauv no na yom. Koj saib hauv no thiab koj mam li ho ej kuv thiab kuv mam li ho txais koj thiab na. Nyob sab nraum zoov ces los los nag yom, los los nag ces nrov nrov ces hais lus los tsam ho tsis tshua hnov thiab os tij. Kuv mam li muab kuv tus Facebook tso rau hauv no na, tso rau hauv no tso seb koj yog tias koj ho tau pom thiab ho tau hnov thiab no los nim no peb ces nyob teb chaws no ces peb yeej hu rau nej ces yeej hu laib thiab tab sis mas niag yog xyov yog koj nyob rau lub teb lub chaw twg na yom. Tab sis npawb xov tooj no ces kuv tsis muaj lawm na, kuv tsis muaj, kuv xov tooj ces poob lawm, poob dej na yom, xov tooj poob dej, xov tooj uas muaj npawb ntawd ces poob dej los poob dej lawm no twb tsis tau pais yuav lub xov tooj muaj npawb hu ntawd lawm na. Hais qhia rau koj tias kuv mam muab tus fev tso rau hauv no. Ib pliag no lub no ces yog kuv ho pais yuav laib xov tooj hu npawb no yom, kom muaj npawb nyob rau hauv tham npawb no los mam li ho qhia rov qab rau koj dua na. Kuv ces niag kuv twb tsis muaj xov tooj muaj npawb lawm, ces kuv tso kuv tus fev na, kuv tso tus fev rau hauv no. Yog koj ho xav toob kas nrog kuv tham dab tsi no los koj mam li ej kuv, ej kuv tham tau kawg. Ua li hais yus peb ces yeej lam yog Hmoob xwb, nyias teb nyias chaw ces peb yog Hmoob ib yam nkaus. ຢາກຈະ ໂອ້ ເຮົາສານູກູໄດ້ຈີ ສາກໍ ກູບໍ່ໄດ້ຈີ ແລ້ວຢາກຈະສາ ຈົງຖາວ່າຈີໄດ້ຈີເນາະ ລໍ ເຮົາ ຊິເອເຮົາກູຕູເຟສນີ້ຢາກ ເຮົາກູຕູເຟສ ຕູເຟສຈະຍິ່ງ ເຊົານັ່ງຊົງນະ ຢາກນັ່ງຊົງ ແຕ່ຊິມາກູຢາກຕັ້ງໄດ້ດ້ວຍ ວ່າກູຕູນີ້ເຈຄືແກ່ ມາຈອດອງໜ້ອຍ ຢາກກໍໂອຕີກໍແຕ່ກໍປໍນະ ລໍ ກໍມາເອລອຍ ມາຊິຖະເອົາ ຊິຖະເຊ ກໍຍໍໂຕກະຕື ໂຕກະຕື ເທຍກູລໍ ໂອເລກູຫາຍ ເທຍກູເມື່ອຍຍັງ ເທຍເຈ ຕູເປົາລໍ ເຮົາເປົາ ຕູຊິເປົາລໍ ເຮົາຊິໂຕເປົາ ເທຍແຕ່ຊິມາ ໂອເລກູ ຫາເມື່ອຍຕູຕິເລົາ ເທຍເຈິ ເທຍກູ ເທຍກໍກູຍັງເລກູ ເທຍ ເທຍຍໍໂຕກະຕື ລາວເທຍເປົາ ເຈິກູ ເທຍເປົາ ເທຍກູຍໍທະຈະຕື່ນະ ເທຍໂອເລປະຕາກູຕື່ນ ກູບໍ່ຫາຍໂອເລເຊົາ ກູຍັງຍໍໂຕສັງຂວາແລ້ວນະ ຍໍໂຕສັງຂວາວ່າເມືອງຜາໄຊ ເຮົາລູຣໍເຈຣອມບາກະແລ້ວຊຶ ແຕ່ຊິລູເຈ ແຕ່ລໍເຈ ກູໂຕອົວໂຕກູຈະມີຕູ້ເລີ ໂຕກັນດາວຊຶ ເຫັນນູນເອົາໂຕຕະຫຼາດໂລນະເຈ ລໍນະເຈ ກູລໍຍໍເດີນອອີເປຍເຊໂປຕູນາຊະ ເອມາເລຕະກະເປເຈ ຕົວຍໍເຊໂປຕູນາ ລໍຕົວລໍຍໍນອ ລໍກູໄດ້ຫາຢາວ່າ ລໍນາລໍຊະເທຍເຈ ເຊຈະເນເຈ ເທຍຈະມີຫຍັງເລີຍຈັ່ງ ພໍຊູໄປນອນນະ ກູຈະມີຫຍັງເທຍ ຕົວນີ້ເຈ ແລ້ວຈະພໍຊູເອ ນະສູຕາຢາເຕຍຈິຕຸນາເທເຈ ກະໄລຕີນາໄປເຈເນີ ເອ ມາເລຫາຊິເອຕາເຟ ເອ ຢາກູຢູ່ໄລສະຕົງໂຕເຕໂລເຈ ກູມາເລໂມ ກູຕູສະຕົງຈໍດອກນະເທຍ ແລງຕື່ ລະຍະເກົ້າຕີ ລະຍະນັ້ນເຕືອສາຮູນະກຸຖານະລໍ ເທເລໂຮໄລລໍເປເທໄລຊິຖາເນີ ເອ ກູ ຍັງລີນອງເດົາດີຊຶລໍ ຈົງພົງເຈຍເທຍ ຈົງເນຈະຈີ ເຊ ຊົນຊົນຕຸເນເຮົາສອດສາຍຈາເທຍ ກູເຈເນຍ ຍັງ ຢານັງລຽນນັງເຕ ອຸນອເຮົາຊຶເຈ ຍັງຕົວຍັງໂອເລໂອເຕນອຊຶນະ ເອ ຈົງພົງເຈຍຊຶເດີ ໂອເຈົ້າເດີ ໂອເຈົ້າໂຕເນລູຊິເຮົາ ມະນຸງເກເນຈະມະເນລູຊິເຮົາ ຈະລະ ມະນຸງເກຈະລະຈະເຈົ້າກູເທເຈ ກູໂອເນເຈົ້າຊາບເລີນະ ໂອເນເຈົ້າຊາບເລີ ກູຊອດເຕືອນເນເຕືອນ ດາກູຊອດເຕືອນເນເຈົ້າຊາບເລີນະ ແຕ່ວ່າເທເຈເຊຍ ແຕ່ເຈົ້າຄົງເຈຍ ຈົງຈະເຈ ເຊລະເຊລະເຊຕຸເທເລລະກູ ຢວນຈີ ສະເກນອກະຍາຈົງເທຍ ຄືໂຕລະຈີລະກໍໂຕລະຈີ ສາລະຈີກໍຄືໂຕລະຈີນະ ຄືເຍກໍໂຕເຍ ຄືກູກໍໂຕກູ ຊົງຕາຊົງເຊຍ ໂຕເຈກໍເປ ເຊລະເຊຕຸກໍຈີ ໂຕເກນອກະຍາຈົງເຈ ໂຕກໍຈະລອງເດ ກໍຈະຊາຊຶນະ ເຊລະຍາຈົງເປມາຊິນຈີດວາ.